Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyu Neetworke televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daani Shallammo. Gobbate lopho lossiisatenni dagoomu heeshsho woyyeessate loonsanni loosi baalunku qinaambe xa'mannoha ikkasi Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu xawisi. Pirezidaantichu tenne egensiisinohu Bararre gobbate yaanno uminni Hawaasi quchumira eo gamba assate amanyootiwa leelleeti. Mulqen Biraanu. Gobboomu deerrinni Xaphoomu ministerichi dokter Abiy Ahimedihunni hanafote Shegeri biifisate yaanno uminni qarqara biifinse afi'nanni woxinni loosu kaayyo kalaqatenna gobbate miinjira turizimete handaarinni afi'nanni eo woyyeessate beete mengiste haaroonsatenni hanafino loosi sufamanni afamanno. Konni buso ikkino hanafantino jajjabba pirojektubba jeefisate Baarare gobbate yaanno uminni eo gamba assate atoomi Sidaamu dagoomu qoqqowi jajjabba loosu sooreeyye, federaalete koyisantino wosinnanna dureeyye leeltinowa Hawaasa harinsoonni. Amanyoote hasaawunni faninohu Sidaamu dagoomu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu, hanafantino jajjabba pirojektubba jeefisatenna dagate horonsi'raanchimma buuxisiisate halamme loosa hasiissannota coyi'rino. Soorrote massagaanchi dokter Abiy Ahimedihu ajuuja irkisa hasiissannotano amadisiisatenni. FDR mixotenna lophote komishiine komishiinericho dokter Fitsum Asaffitise widoonni, Sidaamu daga seeda yannara xa'mitanni keeshshitino poletiku tantano xa'mo soorrote yannara dawaro afi'rase qummi assite, qoqqowu gedeno ikkiro wo'mu dhukinni alba lophote widira qola hasiissanno yitino. FDR Eote ministeere ministeer Deeti dokter Yaaqoob Tekkaalinyihu loosantanno jajjabba pirojektubba gashshootu widoonni calla gaammanni woxinni loosate qarrisannota kule, deerru deerrunkunni afantanno mangistete loosaasine ikkito addi addi loosira bobbaakkino dureeyye dhukinsa fajji deerrinni irkisa hasiissannota huwachishino. Eo gamba assate amanyooti aana beeqqitino Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma loosu sooreeyye mittu agani damoozansa aate qaale e'inoha ikkanna dureeyyeno dhukinsa fajji deerrinni mittu xibbi kuminni kayse mitte miiloone geeshsha aate qaale e'ino. Barraho xaphoomunni lamala miiliyoone aleenni ikkanno birra gamba assinoonniha ikkanna eo gamba assate amanyooti kaajje sufamannotano kulloonni. Gobbate hattono Sidaamu qoqqowi mootimma xaabbachishatenna dagannita addi addi xa'mo dawarate deerra deerraho noo massagaano qeechi luphiima ikkinota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abirihaam Marshaalohu egensiisi. Qoqqowunni kayise woraddate geeshsha noo massagaano qajeelshi hanafamino. Tittirote odoo aananno garinni qinaabbino. Xaphooma qajeelshu harinshonna amado aana balaxotenni xawishsha uyinohu Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abirihaam Marshaalohu, gobba sa'u dirrara babbaxxitino poletiku hamaamukko giddo keeshshasenni dagate dimokiraasete, danchu gashshootinna latishshu xa'mubba kassi assanno garinni dawarama dandiitinokkita buuxisino. Gobbayidi xiiwonninna giddoyidi kakkaonni xintantinoti soorrote wolqa xaa yannara gobbate reekkora loossanni no yiino. Jireenyu paarte su'ma calla ikkikki daga latishshunna hedotenni woyyimmate widira reekkatenni xaabbata qansootanna xaabbata gobba kalaqate ajuuja amadde loossanni noota buuxisino. Gobbate duuchu dani lopho abbate assinanni hee'noonni sharrora xaa yanna duucha guffa noota qummi assino sooreessi, tenne badde affinonna tirate hayyo sonte loossanno massagaano dagate aye yannannino roore hasiissanno yaatenni kuni qajeelshi massagaano xaabbachishate hende qineessinoonniho yiino. Xaa yanna konne qajeelsha gobboomu deerrinni uyinanni hee'noonniha ikkirono togoo qajeelshi Sidaamaho baxxinoho yiino. Kalqete hattono gobbate taraawosenna iillishshanni noo mitiimma lexxitanni daggino koroonu vayrese korkaatinni konne qajeelsha doyicho doyichotenni uyinannitano kalaa Abirihaam Marshaalohu buuxisino. Qajeelshu aantanno onte barrubbara sufannotano buunxoonni. Koronu vayrese taraawo gargadhate horonsi'nanni afuunna sanote maske haammatu manni wodho agarinokki garinni horonsi'rannota xawinsi. Horonsi'nanni amanyooti wodho harunsa hoogiro vayresete taraawora wole injo kalaqannotano buuxinsoonni. Akaalu Tseggaye. Kalqenniti fayyimmate uurrinsha WHO koroonu vayrese taraawo gargadhate fushshitino wodho giddo mitte afuu maaske horonsira ikkitanna gobbankerano batinyu manni tenne maaske horonsirate gadadamino. Afuu maaske horonsira umise wodho harunsitinoti heedhurono xaa yannara haammatu manni hattee wodho harunsinokki garinni horonsiranni noota Hawaasi Yuniversite xiinxallotenna dagate owaante dayrekteroote kaa'laanchu pirofeesere Alemu Xaa'misohu coyi'rino. Xaa yannara mannu maaske horonsi'ranno gari እንደ አጠቃላይ rooru digaraho. Mayiraati gara ikka hoogehu yiniro alamete fayyimmate agarooshshi worehu aqxaacu no. Maaske horonsi'nanni wote assa hasiissawo garu no. Lemisaale wodhinannihu garu no. Wodhini gedensaanni dikikkinsanni. Kikkisa calla dikkiteyo maaske wodhinoommo yine ka'ne daffarre mannu batirewa dimarranni. Hakkii saenna Maaske wodhinoommo anga haayishshi'nikkinni sanitayizere xaqqa'minikkinni dimillinsanni. Horonsi'nanni harinshono wole koronu vayrese taraawo gargadhate fushshinoonni wodho agarinoha ikka hasiissannotanna ise calla gargarooshshu uduunne ikka hoogaseno kayisino. Maaske xaqqa'minanni wote te'enne baalanta assinanniti xaqqa'minanni maaske. Te'enne yeemmo wote anga haayishshira, anga haayishshira hoongiro yaw sanitayizere heedhuro sanitayizere buudha. Sanitayizere buudhinanni woteno xurtewo angara dibuudhinanni taagano yoommo. Hakkichinni saenna maaske wodhinanni wote mannu batirewa dimarrayi. Xa mannu maaske baalankare hooltaankeeti assawaahu. Maaske እንግሊዝኛኒ replacement prevention methods anga haayishshirate takka'a, sanitayizere xaqqa'mate takka'a, mannu batirewa mara hoogate takka'a. Maaske umise horo noose. በተለይ ቡንሳይ wote hanxishshi'nanni wotenna riske noowa marrayi wote qarru noowa marrayi wote umise horo noose. Afooho wodhinanni maaskera hasiissannokki kikkiso agurama hasiissannotanna afuunni wodha hasi'nirono wodho harunsino garinni ikka hasiissannotano ledatenni. Maaske wodhini gedensaanni nikikke dihasiissa. Kinsara nafa hasi'niro sanitayizere heedhuro sanitayizere afiraa manni sanitayizere togo asse kikkise kae togo asse kisiro danchaho. Garunni sanitayizere apply asse. Hakkii saenna ደግሞ kisara nafa hasiriro mannu anga mare haayishshire nuzu assire haayishshi'nanni garinni tenne settenta steppe isi hakkiino xa sa'aa noona takattale kae kisaa nafa ikkiro kisiro danchaho. Sayinsanni qorophote sokka gumaame ikkitara yinoonni hajajo garuyi loosu aana hosiisa hasiissanno gedeno xa'mino. Xa sa'aa no sokka no. በተለይ ሶሻል ሚዲያው ቴሌቪዥንete sa'aa sokkubba no. Agadhe gargadhe gargadha hoogginiro amadantinayi yinayirichi sa'aa no. Lamittu coyi no. Daga assitaari no, mangist assitaari no. Mangist assitaari hoogiro daga assitaari ayeri heereennano ምናልባት ጥቅም hoogara dandiitanno. Daga assinore baalanka assa hasiissanno. Mangisteno assa hasiissaasere baalanka assa hasiissanno yaate. Affay uminsa deammenni daga xibbu widira reekkanno assootira beeqqitanno bissa mangiste qaafo adha hasiissannotano kaa'laanchu profeesere Alemu Xaa'misohu kayisino. Woy amadame heere woy tukkusaate heedheenasi addi addi xibbe heereennasi mare kae mannu albaanni maaske wodhikki tanqasaaqasaa heeriro በተለይ ወጣት isi koroonu hakku baeo togo ikke hakko mareo ምናምን yaanni wodhikkinni tanqasaaqasaa heeriro እርምጃ adha hasiissanno. Sidaamu qoqqowira industirete handaari amaale mine uurrisa daddalaanotenna loosidhe galtinori horo agarsiisate injo kalaqqannota xawinsi. Daddalu dagoomi qarra tiratenni gobbate miinji lophora assitanno irko kaajjishate Sidaamu qoqqowi industirete handaari amaale mine uurrinsoonni. Dereje Deeyyamura tittirote odoo noosi. Miinjunni jawaata daga kalaqate daddalu dagoomi qeechi luphiimaho. Laashshaanote, shiqishaanotenna hattono daddalaanote hasiissanno irko assannoha Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma industirete handaari amaale mini safote songo harinsoonni. Songoteno addi addi handaarinni daddalo bobbakkino dureeyye beeqqitino. SMNira hedonsa uyitinori songote beeqqano konne albaanni daddalu handaarira noo qarri jawa ikkinotanna xa kayinni Sidaamu qoqqowira daddalu dagoomi amaale mini uurra dancha hanafo ikkitinota coyidhino. Lowo geya ciiggitayi hadheyo halaale coyi'rate daddalaano alba higge hadhawo doogo baara xullo cufanteyo mittu kuni alba keeshsheyo lallawi በተለይ ኢሴክስ yinayihu ኢትዮጵያ ኮሚዲቲ ኤክስቼንጅ uurri wote alamete no uurriyo dikkootina kayi kawira dayi wote baxxeyo garinni konne manna ciiggishawo wodho wodheeti dayinohu. Konni manna woxisira anniweelo ikke anna ikkikkinni la'ayi dallaalaho hirameeti keeshsheyo dallaaluyi horramayi keeshsheyo. Tenne hayaanno hoogeenna hige raarayi keeshsheyo mannu baankete ledo noo xaadooshshi liqiireyo woxe diqoleyo ballu baxuyi adheyo mine konni sarraaqameyo. Sarraaqamate korkaata umiha ikkeyohu iseksi ትክክለኛ doogonni manna lossinayi gari hara hooge gillesebootu horritawo gedenna saante birra adhitawo gedenna hatte yannara mitte saante afireyokki dallaali Addis Ababa ofolle xa techo kayinni kiirre tunqayikki makiinna anna Tequamete anna faabiriku annaati ikkeenna la'nanni hee'noommo. Konne barra Maganoho woro abbiteenna techo ninkene maraxi'nanni hee'noommo. Konni ga'ano gin kayinni tini naggaadde zarafamteyowiinna kassarteyowiinna qarru giddo e'eyowiinna anfa assinoinsa qarrinni fulate mitte doogootinna umi barraati yeete adheemmo. Xaa yannara daddalu handaarira bobbahe loosanni afamanno albihu wodiidi qoqqowi pirezidaantichi kalaa Awaate Kishonna kalaa Tongoli Torbihu konne amaalete minira batinye guffa albaanni heedhurono konne albaanni noo qarrubba tiranno yitanno ammana noonsata kayissino. Kuni kayi umi barraatina lowo qarri kayi albasiino doogo amadeyo daafira haaru qoqqowi ledo qarru tiramaa yitawo uurrinshaati noonkehu ninke. Umihunni kassareyo manni kisaaru fula hasiissawosi. Kassareyo manni kisaaru fula hoogin kayinni sir'aatu ledo mangistete ledo amaalamme tikikkiletenni kawiinni iske killiletenni federaalete noo mangiste geeshsha amaalamme garunni mafte wora yarawo maabarano ikka hasiissaasi wora yineno ammanneemmo maabaruno mafte wora hasiissawo mafte worta akaale ledono hasaabe umisi hedono wore hatte hedono tasfatsaaminnate afidhawo gede loosara dandawo maamaraatinna qarrano tidha dandawo maamaraatinna qarrano tirsisa dandawo maamaraati yineeti hendeemmo. Barraho Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma daddalu buni kaashshinna hayishshamme maamari hattono qoqqowu industirete handaari amaale mini sooreessa ikke dooramino kalaa Zerihun Qaa'misohu Sidaamu qoqqowi giddo afantanno daddalaano gobbate deerrinni heewisantanno injo kalaqate horo noota xawisino. Timirtetenna daddalu aana loosa hoongummoro daga fushshine dianfeemmo. Hakko daafira daddalu kayinni egennote massagamirooti. Gashshootuno dadda'lawo manna jawaachishirooti. Woxe afirawo gara afireo woxe hunaakki gari mimmito irkisay lophara dandaanno garinni ku ko'ee tuge sa'ate harawo doogo agarahuno hasaawisayinni tamaarsiisanni assahu gashshoote. Gashshootu widoonni tenne tadaraaddarrayi xiqimenke di ninke gashshooti di qoqqowu gashshooti gobbate deerri noo gashshooti. Gobbate xa hakko qeechira marre coyiramate iddile afi'noommo. Qoqqowa ikka mitte kaayyo mereerima mangiste ledo xa ninke nigidi ministerete ledo xaada dandiineemmo. Hajo la'awo manni ledo xaada dandiineemmo. Maamarinke hakkeeshshi geya mara dandaanno. Taaga zoonete hee'ne didandiineemmo. Dawuu widoonniiti marreemmo. Hakko daafira hatti xe'on lowore goddaaseyonkerinona kayinni dibarriyo xaano. Sidaamu qoqqowi daddalunna industirete latishshi biiro sooreessi kaa'laanchu Piroofeesere Fiqaadu Phaawuloosihu Siwidoonni uurritino maamarranna industirete handaari amaale mini miillate xuka kaajjishatenni dagate horo agarsiisatenna miinju lophorano lowo horo noota coyi'rino. Miillansa dhuka kaajjishate yineemmo wote konne buna loosidhe galtiyo daga wayinni hidhite worrayi baseno injeessite hayishshitanno maashine giddono eessite hakkuyi gedensaanni hirranni base massina geeshsha noo harinsho giddo isilanchimma agadheyo bunanke massine hirrayi dikkubba woyyaabbeyota dooratenni waagano hakko garinni gotti yaanno gede assatenni dagankeno hakko garinni horaameeyye qoqqowinkeno horaameessa ikkawo assitawo yitawo hedooti no. Yayyete umi deerri hospitaale giddo afantanno fayyimmate loosi sooreeyyenna ogeeyye hoowete giddoonni haqqu kayishsha harissino. Kaasantino chigginye subbe lophitanno gede irkonna harunso assitannota barra haqqu kaashsha assitinori coyidhino. Gezaany Gaashshahu tittirote doogoneessino. Gobboomu deerrinni tayxe diro 9 biiliyoone chigginye kaasate mixo amande bilchaantanni hee'noonnita qaangannita ikkitanna Yayyete hospitaale gede haanju latishshira illacha tugate kakkaysinonsare hospitaalennihu qaru loosu harisaanchi kalaa Leggese Shunihu aananno garinni xawisino. Gibbete bikkinni yawu kaansoommoti batinye chigginye no. Huxxa konne la'inanniha lawinse kaansoommo chigginyubba no. Tenne calla dikkiteyo hala'lado tenne kaansa hee'noommo chigginyubba ledo amadante hattino dabbukki lophitawo harinsho kalaqa hasiissawona tennera yawu axxeqaallayi Yayyete umi dirimi hospitaale sarraatanyi konne chigginye ashaarasi konni ka'irano jawaachishe kotokkottanni konne calla dikkeyo akkaawite nafarasi kaasira harinsho no heera dandiitawo chigginye tini aliidi dirriteyo huneetubba calla ikkiteyo daafira hattee hakkoye calla higgaawinete wonshate calla ikkikkinni xeqemeetu noose umiseti horo noose. Fayyimmanniri looso geeyye kaashshunniha amanyoote layisse aananno garinni hedonsa wortino. Gobbankera ayyerete soorro abbate kaa'litawo. Wole kayinni giddonke loonseemmo wote ninke uminke la'ate la'ne daannohu baalu lae Haanjaricho la"a wote danchurichi dancha simmeete macciishshantasi. Itophiyu gobbanke danchu garinni moolletenni fulte lataame ikkita gede 9 miiliyoone chigginye kaasate aqqandoyeri giddo xa alba kaansoyeti xa tini chigginye kaansoyeti xa qooxeessinkera la'inayiti batinye no. Kaansoonni chigginye towaanyonna irko assate widoonni qeechansa fultannotano fayyimmanniri ogeeyye ledotenni huwachishshino. Aganunni 2 hinge towaanyo assine shuqunne kottokonte saada ea gede giddo kaansoommo baattora haaso murre hoolle saada ea gede inkikaabe agara ninkewi afi'neemmo. Waanna seekke amadate waa dunnaase yannara shuquna hasiissaa saatera shuqunna ikka ikkiro kaasa calla xiqime dabbita. Haanja muro kaase gobba latisa isilaancho ayyaranna alliiffata heeshsho dagate mereero kalaqate faashsho fantannota coyidhuhu gedensaanni base baalante kaansoonni chigginyubbara jaante tunge agarooshshu aana loosa hasiissanno gedeno sokkansa sayissino. Inkikaabe asse assuwa qole lamallame looseenna wuxxetaame ikkiteenna dagano ninkente gede loosse ninke loonsummo gede ikkite wuxxetaama ikkita gedeeti hasi'noommo. Hasiisaarisicho assa hasiissawo yanna yannantenni koye annannunku woriyoha ashaarasi la'anna afa hasiissawo daafira mittu mittunku hizbeno ikko ninkeno konne worroommo ashaara indegena loosa hasiissawonke tewo kayinse calla gurre fulhara dihasiissawo. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo fani leeltanno aanchine baara vidiyo Kaartumi lolahunni gawajjamase mitiimma tirate qorophishsha uyinoonni. Tseddeke Tseggahu tittirote odoo qineessino. The floods have destroyed his home and much of what was in it, and there isn't enough aid distributed by the government to his village of Gozawa. Kaartumira lamala qooxeessubba mereerinni lee ikkitanno qooxeessubba lolahunni amadamase mitiimma gargarate Kaartumi gashshichi Ayimaani Haliid Nimiri qoropho assinanni gede qaagiissinota kulloonni. Kaartumi gashshichi Nimiri Suudaanete odoote mereersha sunara xawisinonte gede lolahu dano korkaatinni Kaartumira iillitino jaddo bikki luphiimaho yiino. Gashshichu amadisiiseno karaari Kaartumi Jebeli Abuliyaa Aliyye Kaartumi Soojjaati Naayilinna Omdurmaani qooxeessubbara 9 kume ikkitanno minna gamisa woy wo'munni wo'ma gawajjamase egensiisino. برصد احتياجات 6 محليات متأثرة هي الخرطوم. Konni albaannino ikke egennokki garinni Naayili wayi bikki lexxasinni haammata dagoomu bissa lubbo ba'ate korkaata ikkasi qummi assino. Fayyimmate aana iillitara dandiitanno mitiimma ittisatenna lolahu jaddonni gawajjantino qooxeessubba hegerira ikkitino tiro aate wo'ma yanna uyine loonsanni yiino. Odoote buicho Sunanna Al Jazeeraho. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino odoo massaganni keeshshummohu ane Adaane Shallammoho. Gattino qixxaawo banki ledo dancha yanna ikko'ne. Keeru badhaadho. የቦና ወረዳ ከሲዳማ ብሔራዊ ክልል ርዕሰ መዲና ሐዋሳ 109 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ይገኛል። ወረዳው 24 የገጠር ቀበሌያትና 4 የከተማ ቀበሌያት በጥቅሉ 28 ቀበሌያት ያሉት ሲሆን ቡናን በዘመናዊ መልክ በማቀነባበር መስክ በስፋት ይታወቃል። የእንስሳት እርባታም የወረዳው መለያ የስራ መስክ ነው። ጎንቦ በመባል የሚታወቅ ትክል ድንጋይና የሎጆችና ፏፏቴዎች ባለቤት የሆነው የቦና ወረዳ ከ900 ሄክታር በላይ በተፈጥሯዊና ሰው ሰራሽ ደን የተሸፈነ ነው። ከሰሞኑ ከፌዴራል ባህልና ቱሪዝም ሚኒስቴር የሆቴልና ቱሪዝም ማሰልጠኛ ኢንስቲትዩት ተቋም የተውጣጡ ሰራተኞች በወረዳው አረንጓዴ አሻራቸውን አሳርፈዋል። ይሄ አካባቢ የታወቀ ነው። ፏፏቴውን በስም እናውቀዋለን። አካባቢው ለምለም ቦታ ነው። የቱሪስት መስህብ የሚሆን ነው። የኛ ተቋም ደግሞ ዋና የሚሰራው በተማሪዎችን በማሰልጠን በዘርፉ ስራ እድል እንዲፈጠር የማድረግ ለጥናትና ምርምርና የማማከር ስራ ነው የምንሰራው። ስለዚህ ይሄ ክልል እንደ መታደል ሆኖ ክልል በሆነበት የመጀመሪያው ክረምት ታሪካዊ የሆነ አሻራ የተቀመጠበት ወቅት ላይ እዚህ ሲደርሰን የወደፊት ስራ እድል የምንፈጥርበት ለምርምር ስራ መምህራኖቻችን ሰፊ ስራ የሚሰሩበት እንዲሁም እኛም የአካባቢ ማህበረሰብ በስራ እድል እንዲጠቀም የምናማክርበትና ስልጠና የምንሰጥበት አካባቢ ከመሆኑ ጋር ተያይዞ የመስሪያ ቤቱ ሰራተኞች በከፊል ያው ሙሉ ለሙሉ ከኮቪድ ጋር ተያይዞ ማንቀሳቀስ አልቻልንም፣ ግን 100 የሚሆኑ የሴክተሩ የመስሪያ ቤቱ ሰራተኞች በዚህ ቦታ ላይ ዛሬ አረንጓዴ አሻራችንን እንድናስቀምጥ ሆኗል። ዛሬ እንግዲህ እዚህ በባህልና ቱሪዝም ሚኒስቴር ደረጃ ችግኝ እዚህ ቦታ ላይ ስንተክል የኛ ተቋም የሆቴልና የቱሪዝም ስራ ማሰልጠኛ ማዕከል ነው እና እኛ በዘርፉ ላይ የቱሪዝም ተማሪዎችን የሆቴል ተማሪዎችን ነው የምናፈራውና የቱሪስት መዳረሻ ቦታ ለተቋማችን ትልቁና ዋነኛው እንትናችን ነው፣ የማሰልጠኛ ማዕከላችን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ተቋማችን 30%ቱን በንድፈ ሀሳብ የሚያስተምረውን ስልጠና በቱሪስት destination ቦታዎች ላይ በቱሪስት መዳረሻ ቦታዎች ላይ ነው ስልጠና የሚሰጠውና ከዚህ ጋር ተያይዞ የቱሪስት መዳረሻ ቦታዎች መልማት አለባቸው። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ እዚህ ቦታ ላይ ተቋሙ የጥናትና ምርምር ስራዎችን ያካሂዳል በየቦታው ማለት ነው። ተቋሙ ካለው ተግባርና ኃላፊነት መካከል አንዱ የጥናትና ምርምር ነው፣ የማስተማር ነው፣ እንደዚሁም ደግሞ የማማከር አገልግሎቶች ነው። ሶስት ዋና ተግባር ነው ተቋማችን የሚሰራው። ስለዚህ ይህንን ቦታ መተን ችግኝ ስንተክል እዚህ አካባቢ ያለውን የጥናትና ምርምር ስራዎችንም ለማከናወን ይረዳናል። ሁለተኛ የቱሪስት destination ቦታዎችን እንዲለማ እናደርጋለን። ይህን የማልማትም በሀገር አቀፍ ደረጃ የተያዘው የአረንጓዴ ልማትም ጋር ተያይዞ ያው ይህንን ቦታ የማልማት ነገር የኛ ትልቁ ዋናችን እንደሆነ ቅድም በገለጽኩት መሰረት ማለት ነው እና ለማማከር አገልግሎትም እዚህ አካባቢዎች እዚህ አካባቢ ላይ የተለያዩ አገልግሎት ሰጪ ተቋማት ቢገነቡ ምን አይነት አገልግሎት ሊሰጡ እንደሚችሉ በዚሁም ለማየት የተመጣበት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከችግኝ ተከላም ባለፈ ለተቋሙ ተግባርና ኃላፊነትም እዚህ ቦታ ላይ መምጣታችን ትልቅ አስተዋጽኦ አለ ማለት ነው። ዓላማውን በሚመለከት እንግዲህ የኢፌዴሪ ባህል ቱሪዝምና ስፖርት ሚኒስቴር በሀገር ደረጃ እስከ 200 ሚሊዮን ችግኞችን በመትከል የአረንጓዴ አሻራ የማኖር እቅድ አለው። ያንን እቅድ እንግዲህ ለማሳካትና ለመተግበር በሀገር ደረጃ እንግዲህ በተለያዩ ክልሎች እነዚህ የባህል ቱሪዝም ሰራተኞች ክልሎችን በመከፋፈል ነው እንግዲህ ወጡትና እኛም ያንን ተከትለን እንደ ሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስትም እንደ ባህል ቱሪዝም ቢሮም ያንን እቅድ ለመደገፍ ነው። አረንጓዴ አሻራችንን ለማኖር ነው። ይህ ሲባል አረንጓዴ አሻራ ስናኖር አካባቢያችን የተጠበቀ ይሆናል፣ አረንጓዴና ለም ይሆናሉ። ለቱሪስት መስህብነትም ለኢኮ ቱሪዝምም ያለው ፋይዳ እጅግ የጎላ ስለሚሆን ያንን ለማድረግ ነው። ያ የተተከለውን በመንከባከብ አንድ፣ በሌላ መልኩ በረሃማነትን በመቀነስ የአፈር መሸርሸርን ይከላከልልናል። ድህነትን ለመቀነስ እንደ ሀገር የተያዘውንም ፕሮግራም ይደግፋል። በሌላ መልኩ ደግሞ አካባቢውን እንግዲህ ለምና ሳቢ በማድረግ ለቱሪስት መስህብነት ምቹ የማድረግ ስራ ነው። በ promotion ወይም በማስተዋወቅ ረገድ የተያዘውን የተለያዩ ሚዲያዎችን ተጠቅመን የማስተዋወቅ ዓላማንም በውስጡ ያካተተ ነው። ውስጥ ዞረን ጎብኝተናቸዋል። እንግዲህ ምን ያህል ሀብት እንዳለ በሲዳማ አካባቢ ይሄን በማስተዋወቅ ከቱሪዝም ዘርፍ የሚገኘውን ገቢ ለማሳደግም ጎን ለጎን የታቀደ ነው። ይሄ ተቋም ወደዚህ ሲመጣ ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ሲመድብ ሌሎች ክልሎች ላይ የመደባቸው ወደዚህ ቢመጡ አይጠቅሙም ማለት አይደለም። ነገር ግን በምክንያት ነው እዚህ ስንመጣ የመጣ ነው። ክልሉ አዲስ ነው፣ መዳረሻ አካባቢ ነው። ዛሬ የተከልነው ችግኝ የእኛን አሻራ ማስቀመጣችንን ለታሪክ ከማውራት ባለፈ አረንጓዴን አሻራ በአረንጓዴ ቦታ ነው ያሳረፍነው። ቀደም ሲል የሰራችሁት የጠበቃችሁት በቂ የሆነ አየር ንብረት ያለው ዝናብ ሊያመነጭ የሚችል የቱሪስት መስህብ ሊሆን የሚችል ቦታ ለዚህ ትውልድ አሸጋግራችኋልና አባቶቻችንን በጣም ማመስገን እንፈልጋለን። እኛ ግን እድለኞች ሆነናል። ዛሬ ስንመጣ ሁለት ተልእኮ ነው ያለን። አንደኛ ለኛው ለራሳችን ለምንሰራው ስራ በዚህ ክልል ላይ ምን እንስራ የሚል የቤት ስራ ይዘን ለመሄድ ነው። መምህራኖቻችን፣ ሰራተኞቻችን የሚያሰለጥኗቸው ተማሪዎች በሚፈለገው ደረጃና በሚፈለገው ልክ ነው ወይ በመጠን በጥራት የሚፈለግብንን እየሰራን እንዳልሆነ ካወቅን ተቋማችን ከሚገባው በላይ ያለውን አቅም ተጠቅሞ ክልሎችን መጥቀም ይችላል ማለት ነው። በወረዳው በአጠቃላይ 5.1 ሚሊዮን ችግኞችን ለመትከል ታቅዶ 5.9 ሚሊዮን ችግኞች የተከሉ መሆኑን የወረዳው አስተዳዳሪ ለእንግዶቹ ገልጸዋል። በዚህ አጋጣሚ የመጣችሁ ከአዲስ አበባ መጣችሁ ይህ ወረዳ ኢንቨስተሮችን ከመሳብም አንጻር ይሁን የተፈጥሮ ባህል ቅርሶችን ሊያስተዋውቁ ሊያለሙ ለሚመጡቱ እጁን ከፍቶ ለመቀበል ዝግጁ መሆኑን ከወዲሁ ለማስታወቅ ፈልጋለሁ። ሁሉንም እኩል በማየት ፍትሃዊ የሆነ የሀብት ክፍፍል እንዲኖር ከማድረግ አንጻር ሰፊ ስራ እየሰራ ያለ ከመሆኑ ጋር ተያይዞ ከየትኛውም ሀገር መጥቶ አለማለው አስተዋውቃለሁ የሚለውን ዘር፣ ቀለም ሳይለይ ለመቀበል ለማስተናገድ ዝግጁ እንደሆነ ከወዲሁም ጭምር ሊያስተዋውቅ ፈልጋለሁ። ከሩቅ ሀገር መጥታችሁ አሻራን በማስቀመጥ በዚህ ወረዳ ላይ አሻራን በማስቀመጥ አሻራችሁን ደግሞ ያስቀመጣችሁትን የት ደረሰ ብላችሁ እንድትከታተሉ ወረዳው መንግስት ደግሞ የተከላችሁትን የችግኙን እንዲያንከባክብ ኃላፊነት ወስዶ እንደሚያንከባክብና ይህ የተተከለው ችግኝ መትከል ብቻም ሳይሆን ተንከባክቦ ፍሬ እንዲያፈራ ከማድረግ አንጻር ቁርጠኝነቱን ለማስታወቅ ፈልጋለሁ። እናንተ ደግሞ የደከማችሁትን የለፋችሁትን የተከላችሁትን የት ደረሰ ምን ያህል ደረሰ ብላችሁ እንድትከታተሉና አስፈላጊ ሆኖ ከተገኘ መታችሁም እንድትጎበኙን ዳግም ጥሬን ለማስተላለፍ ፈልጋለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። እና አላማችን ያለሙ አካባቢዎች እንዲለሙ፣ ያልተዋወቁ አካባቢዎች እንዲተዋወቁ የማድረግ ስራ ስለሆነ ይሄንን ቦታ ተክለን ዝም የምንለው ሳይሆን ከክልሉ ከዞኑ እንዲሁም ከወረዳ አስተዳደሩ ጋር በመነጋገር የእኛንም ክትትል እያደረግን ሰራተኞችም ጭምር በወኪል እውቅና ሰጥተናቸው የእኛን እዚህ ዛሬ የተከልነውን አካባቢ በዘላቂነት መልማቱንም ጭምር የምንከታተልበትን ኃላፊነትም ወስደን ነው የምንመጣውና በወረዳ ዋራንቻ ቀበሌ የሚገኘውን የገላናና ሎጊታ መንትያ ፏፏቴንና የሎጊታ ሎጅን እንግዶቹ ተዘዋውረው ተመልክተዋል። ቦታውን በተመለከተ እንግዲህ በሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ያለነው በቦና ዙሪያ ወረዳ ወራንቻ ቀበሌ ውስጥ ነው ያለነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ የአረንጓዴ አሻራ የማኖር መርሃ ግብር የተከናወነው በቦና ዙሪያ ወረዳ ቦና ቂቄ ቀበሌ ነው ያከናወን ነው። አሁን ግን ያለንበት ቦታ በወራንቻ ቀበሌ ስር ሆኖ በሎጊታና በገላና ፏፏቴዎች መካከል ነው ያለነው። በሁለቱ መንትያ ፏፏቴዎች ነው። ይሄ ሎጁም የሎጊታ ሎጅ ተብሎ የሚታወቀው በሁለቱ በገላናና በሎጊታ ወንዞች መካከል የተገነባ ሎጅ ነው። ከጀርባዬ የሚታየው እንግዲህ የገላና ፏፏቴ ነው የሚባለውና መንትዮች ናቸው። ሁለቱም የሚጋጠሙበት ቦታ አላቸው ከስር እና እንግዲህ ለቱሪዝም መስህብነት በሲዳማ ከሚታወቁት ውስጥ ከሲዳማ ታሪካዊ ዳራዎችም ጋር ተያይዞ የሚነሳ ወንዝ ነው። እንግዲህ የሎጊታ ወንዝ ገላናንም በሚመለከት ሁለቱም እንግዲህ በጣም የውሃ ሀብታችን የተፋሰስ ልማቱንም በሚመለከት በጣም ድልብ የሆነ ሀብትና ጥሩ ለቱሪዝም መስህብ የሚሆን ቦታ ነው። ይሄ ማየት ከቻል እንግዲህ መልማት የጀመረ ሎጅ ነው በዚህ ደረጃ ያለ ነውና ይሄን ለማስተዋወቅ እንግዲህ የዛሬውን አጋጣሚ በመጠቀም ከባህል ቱሪዝም ሚኒስቴር ሰራተኞች ጋር በመተባበር ከሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ባህል ቱሪዝም ቢሮ staff ጋር በመተባበር ነው የዛሬው ፕሮግራም የተዘጋጀውና እንግዲህ መስህቡንም የማስተዋወቅ አካል ተደርጎ ነው የተወሰደው። እንግዲህ ተመልካቾቻችን ሲዳማ ክልል የብዙ የተፈጥሯዊና ሰው ሰራሽ የቱሪስት መስህብ ባለጸጋ ነው የምንለው ያለ ምክንያት አይደለም። ይህ እንግዲህ ትልቁ ማሳያ ነው ማለት ይቻላል። ዛሬ እንግዲህ ሁለቱ መስሪያ ቤቶች እነዚህን የቱሪዝም ቦታዎች በመጎብኘት ላይ ነው የሚገኙት። በተለይ ከፌዴራል መስሪያ ቤት የመጡ ያነጋገርናቸው አንዳንድ እንግዶች እንደገለጹልን እንግዲህ እንደዚህ አይነት ቦታ በሲዳማ ክልል መኖሩን even አያውቁትም። ዛሬ ለመጀመሪያ ጊዜ ሲያዩ ነው። እንግዲህ የአዲሱ የሲዳማ ክልል ይህንን የመሰለ የተፈጥሮ ጸጋ የማስተዋወቅ ወደ ገንዘብ የመቀየር ትልቅ ኃላፊነት አለበትና በዚህ ረገድ ምን እየሰራ ነው የሚለውንም ወደ በኋላ ላይ ከክልሉ ባህል ቱሪዝም ኃላፊ ጋር የምናወራ ይሆናል። በተለይ ከአዲስ አበባ የመጡ የባህል ቱሪዝም ሰራተኞችም ደግሞ ይህንን አካባቢ ተመልክተው የተሰማቸው ስሜት ምን እንደሚመስል የምናጋራችሁ ይሆናል። አዲሱ የሲዳማ ክልል በተለይ ከባህል ቱሪዝም መስክ አንጻር በተለይ ክልሉን በደንብ የማስተዋወቅ የመሸጥና ቱሪስቶችን ወደዚህ የመሳብ ኃላፊነት አለበትና የፌዴራል ባህል ቱሪዝም መስሪያ ቤትስ ከክልሉ ጋር እንዴት ተቀናጅቶ ሊሰራ አስቧል የሚለውን እና መሰል ነገሮችን ወደ እናንተ እያደረስን ቆይታ እናደርጋለን። ቆይታችሁ ከኤስኤምኤን ቴሌቪዥን ጋር ከሆነ ይህን የመሰለ ውብ እንግዲህ መልክዓ ምድር የተፈጥሮ አቀማመጥ እየተመለከታችሁ ቆይታ ታደርጋላችሁ። መልካም ጊዜ። በሲዳማ ክልል ያየሁት በጣም ውብ ነገርና በተፈጥሮና በሰው ሰራሽ የተሰሩ ውብ የቱሪስት መስህቦች በጣም የሚያስገርሙና የሚያስደንቁ በጣም ለሌላው እንትን ቱሪስት መስህብ የሚሆኑ የሚያያቸው ያልታዩ ብዙ የተፈጥሮ መስህቦች ያላቸው ውብ ነገር ድንቅ ነገር ነው። በጣም እኔ አልጠበኩም፣ እንደዚህ አልጠበኩም። በጣም ነው የደነቀኝ የገረመኝ። አቀማመጡ፣ መልክዓ ምድሩ በጣም ደስ ይላል፣ ያምራል። በጣም ልዩ ነገር ነው። እኔ ድንቅ ነገር ነው የሆነብኝ። ሲዳማ በጣም ደስ የሚል ክልል ነው። ከዚህ በፊት ሀዋሳን ብቻ ነበረ ማውቀው። ዛሬ አለፍ ብዬ እዚህ ፏፏቴ አካባቢ ሲመጣ እጅግ በጣም ብዙ የተፈጥሮ ጸጋ ያለበት ነው እና በቃ ለመግለጽ እንኳን ያዳግታል ይህንን ቦታ ማለት ነው እና ሁሉም ኢትዮጵያዊ የራሱ ሀገር እንደመሆኑ ሁሉም መጥቶ ቢያየው ቢጎበኘው እና ለመቻቻላችንም ትልቅ አስተዋጽኦ ይኖረዋል ብዬ ነው የማስበው። እኔ ባለፉት 7 8 ዓመታት የተለያዩ ቦታዎችን በሰሜንም በደቡብም በምዕራብም በምስራቅም ያላየሁት ቦታ አለ ብሎ መናገር እል ነበር አንዳንድ ጊዜ። አሁን ራሱ ስመጣ ወዴት ነው የምንሄደው? ተሸዋውደን ይሆን የሚመሩትና እኛ ተለያይተን ይሆን ነው ከዚህ በኋላ ምን አለ የሚል ከመጣው በኋላ ደግሞ በግራም በቀኝም ያሉትን ፏፏቴዎች ደግሞ ሳይ እቺ ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር ገና ያልተገለጠች ያልተነካች ዝም ብለን እዛም እዚህም ምድር እንዳነሰው ሰው የምንባላው አገራችንን ስለማናውቅ ብቻ የመጣ ችግር ነው የሚል በውስጤ መጣና ይሄንን የተባረከ የተቀደሰ ህዝብ ይሄንን ለምለም አገር አስተዋውቆ ሰው ሳይደክም ሳይለፋ artificial ወይንም ሰው ሰራሽ ነገር ሳናበዛ መጠቀም ስንችል ምንድነው ፍቅር የነሳን፣ ምንድነው አንድነት የነሳን፣ ምንድነው እንዲህ የምንሆነው አንዱ ካንዱ የሚል በጣም ቁጭት ውስጤን ተነስቷል። እውነት ለመናገር ገና ሀብዬ ማየት ጀመርኩ። አሁን የሎጊታ ፏፏቴን በባህልና ቱሪዝም ሚኒስቴር በሚደረጉ ኤግዚቢሽኖች አያው ነበር ፎቶው። ለካ ፎቶ ያበላሻል፣ አካባቢን በትክክል አይገልጽም። ስለዚህ የሎጊታ ፏፏቴ ፎቶ የሚገልጸው አይደለም። ያንን ጨርሼ ለማረፍ ስፈልግ ደግሞ እዚህ እኮ ሌላ ፏፏቴ አለ። በዚህ ሲሄድ ደግሞ እጅግ የሚገርም ውጡብኝ ውጡ ውጡ የማይል የተለየ ድባብ ያለው ምድረ ገነት ውስጥ ነው አሁን ያለ ነው። በጣም ደስ ይላል። ንጹህና አረንጓዴ ሆነ እና በጣም የሚያምር ነው። ከዚህ የበለጠ አረንጓዴ ሆኖ ለምን እንዲሆን እና በጣም ደስ የሚል እንዲሆን ያው ጥሩ ነው። ያው ከሌሎች አካባቢዎች እና ከሌሎች ክልሎች የሰላሙ ሁኔታ ጥሩ ነው። በሌሎች ክልሎችም እንሄዳለን፣ ግን እንደዚህ ሀገር ሰላሙ ጥሩ ነው ብለን ነው የምንወስደው። የሲዳማ ክልል ይህንን የመሰለ የተፈጥሮ ሀብት ባለቤት ሆኖ ግን በአግባቡ የማስተዋወቅ ስራ እንዳልሰራ የጎብኚዎቹም የእኛም ትዝብት ነበርና ለክልሉ ባህል ቱሪዝም ኃላፊ ጥያቄ አነሳን። ይህንን ሎጅ ብዙ ሰዎች አያውቁትም። ምክንያቱ ይህንን ሎጅ ያው ከጀመርኩኝ almost አንድ አሁን ወደ ቦታውን ከኢንቨስትሜንት ከተረከብኩኝ ወደ 10 ዓመት ይሆናል። የግል ጥረቴን በብዙ ሲያደርግ ነው ያው ደከመን ሰለቸኝ ሳልል የቆየሁት። እንዲታወቅ በብዛት ግፊት ተደርጎ ተሰራልኝ ነገር ብዙ ከመንግስትም አካላት ከቱሪዝም የለም። ቱሪዝሙን ከማስታወቅ አንጻር በበቂ ደረጃ ተዋውቋል ብለን አንወስድም። ምክንያቱም የነበሩ ምቹ ያልሆኑ ሁኔታዎችን እንግዲህ አሁን ባለው በመንግስት ጉልበትና የመደራደር አቅምሽ በጨመረ ማግስት ነው ይሄ ስራ የሚሰራው። ስለዚህ ቀጥታ ከፌዴራሉ መንግስት ጋር መገናኘት በራሱ እድል ነው። ከባህል ቱሪዝም ሚኒስቴር ጋር መስራት፣ ከቱሪዝም ኢትዮጵያ ጋር መስራት፣ ከቱሪዝም እና ሆቴል ማሰልጠኛ ተቋማት ጋር መስራት ለእኛ እንደ እድል ነው የምንወስደው። ምክንያቱም የቱሪዝም ፍሰቱን ለመጨመር ያለው ፋይዳ እጅግ የጎላ በመሆኑ እሱን እንደ እድል እንወስዳለን። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ የጀማመርናቸው ስራዎች አሉ። ዲጂታል ቱሪዝምን ዲጂታል ማድረግ፣ ሁሉም ሰው በዚህ ዘመን ኦንላይን ላይ የኦንላይን ተጠቃሚ ነው፣ የኢንተርኔት ተጠቃሚ ነው። ያንን ደግሞ በሲዳማ ያለው የቱሪዝም አቅም ወደ ኦንላይን መጥቶ ዲጂታል ሆኖ ሁሉም የሚያገኝበትን access የመፍጠር ምዕራፍ አንድን ጨርሰን ምዕራፍ ሁለት ነው የሚቀረን። ስለዚህ ደረጃ በደረጃ እየሰራን ነው ያለነው። ያንን ማድረግ ከቻል የት ቦታ ባህላዊ፣ ታሪካዊና ተፈጥሯዊ መስህብ አለ በሲዳማ ውስጥ ምን ርቀት ላይ ይገኛል የሚለውንም clear የሆነ information ለጎብኚዎች የሚሰጥ ፕሮግራም እየሰራን ነውና ያ ደግሞ ሁሉንም ባካተተ መልኩ የሲዳማን ቱሪዝም ከፍ ያደርገዋል ብለን ነው የምናምነው። ከዚህ አንጻርም ለምሳሌ ባለድርሻ አካላት አሉ። የቱሪስት አገልግሎት ሰጪ ተቋማት ከሆቴሎች እስከ ሎጆች ያሉ ተቋማት አሉ። እነዛን ማህበራት በማጠናከር የንግድ ዘርፍ ማህበራት አሉ። ከነዛ ጋር በጋራ መስራትን የሚጠይቅ ስራዎች አሉ። ለምሳሌ የቱሪዝም መዳረሻና መስህብ ልማትን በሚመለከት የመንገድ ስራ እኛን የሚመለከት አይደለም። ለምሳሌ ስለዚህ ከመንገድና ትራንስፖርት ጋር ተቀናጅቶ መስራትን ይጠይቃል። ከመብራት ኃይል ጋር ተቀናጅቶ መስራትን ይጠይቃል። ከንጹህ ውሃ ተቋማት ጋር፣ ከቴሌኮሙኒኬሽን ጋር ተቀናጅቶ እና ከኢንቨስትመንት ጋር ተቀናጅቶ የመስራት እቅድ አለን። እነዚያን ካደረግን በሀገር ደረጃ ሲዳማን የቱሪዝም ማዕከል ማድረግ እንችላለን የሚል ውጥን ነው ይዘን እየሰራን ያለ ነው። አዲሱ የሲዳማ ክልል በቀጣይ በሰፊው የቱሪስት መዳረሻዎችን የማልማትና የማስተዋወቅ የቤት ስራም ይጠበቅበታል። ከዚህ በፊት አብረን እየሰራን ነው። ይሄ ክልል ከማይዳሰሱ ቅርሶች መካከል የፊቼ ጨምበላላ ቅርስ ባለቤት ነው። ስለዚህ ከዚህ በፊትም አብሮ ነው ሲሰራ የቆየው። ይበልጥ ግን የቱሪስት መዳረሻ ቦታዎች ሊሆኑ የሚችሉ ግን በደንብ የማይተዋወቁ ቦታዎች አሉ። በተለይ የፏፏቴ ራሱ በደንብ አይታወቅም። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ፏፏቴ የትም አይገኝም። የትም ቦታ ላትደግም ትችላለህ፣ ላታገኘው ትችላለህ። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ቦታዎችን ማስተዋወቅ አለበት፣ መስራት አለበት፣ ከክልሉ ጋራ አብሮ መስራት አለበት ማለት ነው። እዚህ ትልቁ እኔ የምለው አብሮ መስራት አለብን፣ ማስተዋወቅ አለብን የሚለውን ነው። አሁን እንግዲህ ጥሩ ተስፋ ይኖራል የሚል አንድ እምነት የሚኖረው ምንድነው፣ በፊት ያው ብዙ የተበታተነ እንትኖች ስለነበሩ ምናልባት ክልሉ የራሴ ነው ብለው ከዚህ በኋላ አቋም ከወሰደበት ለወደፊት የተሻለ ነገር ያደርጋሉ የሚል እምነት ይኖረኛል። በስልጠና በማማከር ቅድም ይፈጠራሉ የተባሉትን ማህበራት በአካባቢው ያሉ ወጣቶች ከተማ ገብተው የከተማን የተበከለ አየር መጠጣት በሽተኛ መሆን አለባቸው ብዬ አላምንም። ይሄ ሎጂ ባለሀብት ሰርቶታል። ባለሀብቱ ብዙ ወጣቶችን የአካባቢው ማህበረሰብ ይጠቅማል ብዬ አስባለሁ። እየጠቀመ ነው ያለው። ስለዚህ እኛ በስልጠና የአካባቢውን ወጣት እናቶችን እንዲሁም በዘርፉ ለተሰማሩ ሎጂውንም ጨምሮ የአገልግሎት አሰጣጡ ነገ ለሚመጣው ለሚፈላው ለሚመጣው አይደለም፣ ነገ በእጅግ ከፍተኛ በሆነ ደረጃ ልንቆጣጠረው በማንችል መንገድ ኢትዮጵያ ትጎበኛለች የሚል ትንበያ ነው ያለው። አሁን ቤታችንን በኮቪድ-19 ምክንያት ዘግተን እየሰራን ጠብቀን የኮቪድ-19ን ወረርሽኝ በዓለም አቀፍ ደረጃ ተቆጣጥረን እኛም ኑረን ራሳችንን ጠብቀን ወደሚቀጥለው ብሩህ ዘመን ተሸጋግረን የሚመጣውን ቱሪስት በአገልግሎት አሰጣጥ ጥራት ያለው እንዲሆን ተቋማችን ስልጠና ይሰጣል ለሚቋቋመው ማህበራት እንዲሁም ለአካባቢው ወጣቶች። ከዚህ ባለፈ በዚህ ሙያ ለሚሰማሩ ሰዎች የማማከር ስራ እንሰራለን። በዚህ መሀል እንደሚታዩት በዚህ ከሎጁ ጋር በተያያዘ ቦታዎች ናቸው እነዚህ ገላጣ መሬቶች የሚታዩት። እዚህ ጋር ሌሊቱን ሁሉ ዛፍ ሲቆርጡ ነው የሚያድሩት። እኛ እንከራከራለን። ሄደን የማመልከቱን ስራ ስንሰራ ደረቅ አይሱዚ ጭነት እንትን አምጥቶ ነው ጭነው የሚወጡት። ያንን የመከላከል ነገር ቢደረግልን። ፊት ለፊት ደግሞ እዛ ጋር የሚታዩ ድንጋይ ያለአግባብ ለኢንቨስትመንት የተሰጡ ቦታዎች አሉ። በአሁኑ ሰዓት ዛፍ ብቻ ነው መተከል ያለበት። ቆንጥር እንኳን እንዲቆረጥ እዚህ ቦታ እኛ አንፈልግም። በጣም ትልቅ ዋጋ የከፈልን ያለንባት ቦታ ስለሆነች በየቦታው እንደዚህ መንግስት እንግዲህ ያለማ ባለው እንግዲህ ወደ ማዶ አይታችኋል። አመልክተን የከለከለን በግድ እየተተከለ ያለውን ክቡር ኃላፊዎች ስለመጡ ያንን ከሴክተር መስሪያ ቤት ኃላፊዎች ናቸው በሙሉ ያንን እንድትከላከሉልን የሚለውን በአክብሮት ያንን እገልጻለሁ። የፌዴራል ባህልና ቱሪዝምም ከሲዳማ ክልል ጋር ተባብሮ በክልሉ ያሉትን የቱሪዝም መዳረሻዎችን የማልማትና የማስተዋወቅ የቤት ስራውን ድርሻውን ሊወጣ ይገባል እያልን የዛሬን በዚያ በቃን። አረንጓዴ አሻራን በማኖር የተጀመረው ሂደት እንግዲህ ሚኒስቴር መስሪያ ቤቱም በቀጣይነት ይህን assignment ና ተልእኮ ተቀብሎ አዲስ ክልል እንደመሆናችንም መጠን ሲዳማን በመደገፍ የቱሪዝም ልማቱን በመደገፍ በማሰልጠን አቅምና ተቋማትን በመገንባት እንግዲህ ሲዳማን የቱሪስት መዳረሻ በቅርብ ዓመታት ውስጥ ይሆናል ብዬ ነው የሚጠብቀው። ከዚህ መነሻ ከሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ ትልቅ ድጋፍና ሀሳብ የምንፈልግ መሆኑን በዚህ አጋጣሚ ለመግለጽ እፈልጋለሁ። እንግዲህ እነሱም ለመርዳትና ለመደገፍ ፈቃደኞች ናቸው። ይህንን አዎንታዊ የሆነውን የእነሱን ፈቃደኝነትና እሽታቸውን በመቀበል እኛም ጠንክረን እንሰራለን። በመጨረሻ ለማመስገን የሚፈልጋቸው አካላት አሉ። እንግዲህ ከአዲስ አበባ ይህን መንገድ አቋርጣችሁ ስትመጡ 384 ኪሎ ሜትር አቋርጣችሁ ነው እዚህ የተገኛችሁት። እንግዲህ በሲዳማ አሻራችሁን ለማኖርና ስለዚህ ከዚህ ስትመለሱ ቢያንስ ቢያንስ ይህን ሎጅና መሰል የቱሪዝም ሀብቶችን በሲዳማ ውስጥ ያሉትን ከግል እስከ ተቋማችሁ ድረስ ማስተዋወቅ ለግብይት እንዲበቃ የማድረግ እንግዲህ በእናንተ ላይ የተሰጠ አደራ ነው ብዬ የሚወስደው። ያንን ደግሞ ለማድረግ እዚህ ስለተገኛችሁ በራሴና በቢሮ ስም ለማመስገን ፈልጋለሁ። መንግስትም በእርግጥ በዚህ በቱሪዝም ክፍለ ኢኮኖሚ ቢያንስ ማድረግ የሚገባውን ጥረት አድርጎ እስከ ታች ድረስ አሁን ወርዶ ድንገት ዛሬ እንደመጡ በተለያዩ ጊዜ እንደዚህ ፕሮግራማትን እያደረጉ መጥቶ ጉብኝት ቢያደርጉልን ሌሎችም መጥቶ የሚያዩበትን በቂ የሜዳ ሽፋን ካገኘን የተሻለ ይሆናል። በተለይ መንግስት ላይ በተለይ መንግስት ከዚህ በኋላ በተለይ በአሁኑ ሰዓት አረንጓዴው ልማት አረንጓዴውን ነገር ዛፎችን ለመትከል ያደረገው ያለው ጥረቱ እጅግ በጣም ደስ የሚል ነገር ነው እያየን ያለ ነው። እኛም ያቅማችንን መንግስት ከመጀመሩ በፊት ነው እዚህ ቦታ የተለያዩ ተጨማሪ ዛፎችን ስንተክል የቆየ ነው። ግን አሁን የመንግስት ላይ በጣም ደስ የሚል ነገር አይተንበታል። በቀጣዩም እኛም ደግሞ አሁን በብዛት ነው እዚህ ጋር የተከልነው ቢያንስ ከአንድ መቶ ከአንድ እስከ 5 ሚሊዮን የሚሆኑ ችግኞች እዚህ ተተክለዋል ማለት ይቻላል። በዚህ በ10 ዓመት ውስጥ ብዙ ተክለናል። ውስጥ ያው ይበቅላሉ። የቦታው ወዘር እንትኑ አየሩ ጥሩ ስለሆነ እርጥበት ስላለ ብዙ ጊዜ የተተከለ አይደርቅም። የተለያዩ አዕዋፋት ለመመገብ የሚችሉት አሁን አቮካዶ፣ ዘይቶኒ ወደታች እንደዚህ ብንሄድ ብዙ ነገር ተክለናል እና ያው ለወደፊት እኛም የተሻለ ነገር የማድረጉ እንትን አለ። የመንግስት ግን ክትትል ከኛ ጋር አብሮ በየጊዜው ካለ ብዙ ነገር ልንሰራ እንችላለን። ይሄንን አካባቢ ወይም ክልሉን በምን ዙሪያ ልናማክር ይገባል የሚል የቤት ስራ ሰርተው እንዲሄዱ እንጂ ምናልባትም ይሄን ያክል ችግኝ ለመትከል ከመጣንበትና ካወጣነው ወጪ በግማሽ ወይም በሩብ የገንዘብ ድጋፍ ብናደርግ በተወሰኑ የጉልበት ሰራተኞች ልታስተክሉ ትችላላችሁ። እሱ አይደለም ትልቁ ቁም ነገር። ስንመጣ እውነት ለመናገር የሲዳማን ክልል አሁን ክልል ከሆነ ማግስት የመጀመሪያው ክረምት ላይ በዚህ ታሪካዊ ወቅት በመምጣታችን ትልቅ ታሪክ ጽፈናል፣ ትልቅ ቁርኝት ፈጥረናል ከእናንተ ጋር ብለን ነው የምናምነው።